Ay, nagkayakag na ang dalawa ko na. Mabibik wala. Ano nangyari? Nakuha kaya dugo. Papakuha daw ng dugo eh. Happy birthday. Ano pangalan anak na yun, anak? Marie. Marie. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Marie. Yay! Ako, sinundot mo yung kalamansi. January 3 years, Irene. Sa kanya, Diretso, diretso. Oh, dali. Oh, diretso dito. Ay, kaway, kaway, kaway. Kaway, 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 kaway. Kainan na, kainan na. Ano nang yan, video? Video, video, kaway, kaway. Ba, ang ganda dyan. Hello, hello. Naka, malabo. Parang malabo ah. Thank you sa my birthday. Ang sarap ng pansit. Ay, may pansit pa. Bigyan natin.